Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo kauthai thai ni. Bo keha tini Tripura ni ba India ni keha history se, bono tini yo keha pho sakhlai mai ya, tini yo Supreme Court ni rai ong ye tini yo srai srai khe sakhlai ye khnari ha. Tini keha India ni keha history ksung kaukma record se tini yo bo khe. That the total number of immigrants in Assam is approximately 40 lakhs, 57 lakhs in West Bengal, 30,000 in Meghalaya, and 3,25,000 in Tripura. The impact of 40 lakh migrants in Assam may conceivably greater than the impact of 57 lakh migrants in West Bengal because of Assam's lesser population and land area compared to West Bengal. Bono basic khe ye tui ye tini yo ongkhu khemo chung nuh ou. Keha neta no nung ro wo srai srai khe samo khnanai, bo ni pore wo Songbidhan no je tongmo tini yo rai rikhlai ri ha, sakhlai ri ha, abo dei kheno srai srai khe tini India ni joto suh hatheh manang je je Bangladesh ni brouh ha ye tongphaimo, abo 1971 ni base khe no boro wo srai srai khe pore khouh ye khnari ha. Bo khrouhba bicharpoti brang achouhmo, brang no achouhthai nching yo khe sakhlai ye khnarimo, bo video nching yo nang khnamaimo khe. চপ করা চলবে না। আমরা কোনো অবস্থাতে আমরা এটা মেনে নেব না, বাঙালিরা মেনে নেব না। যদি আমাদের অস্তিত্ব অধিকার রক্ষার প্রয়োজন পড়ে, প্রয়োজনে আবার দ্বিতীয় স্বাধীনতা সংগ্রামের সূত্রপাত করতে বাধ্য হবে বাঙালিরা। আমরা বাঙালি দল যে অর্গানাইজেশনটা যে প্রেস মিট করেছিল, যে প্রেস মিটের মাধ্যমে ওরা নিজেকে পরিচয় করাতে চেয়েছিল যে আমরা বা ওরা এই রাজ্যের, অর্থাৎ ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র অথবা ইন্ডিজিনাস পিপল। তো ইন্ডিজিনাস পিপল কে অথবা কারা, এটা নিজে মুখে দিয়ে অথবা প্রেস মিট করে কোনো দরকার নেই আপনাকে পরিচিত করা অথবা পরিচয় দেওয়া। সেটা তো কলমে কাগজে যা এভিডেন্স আছে সেটাই বলবে কে বা কারা এখানে indigenous people. So, সুতরাং এখানে এই ভিডিও ফুটেজের মাধ্যমে আমি বুঝতে পেরেছি যে আপনার যে টার্গেট কি অথবা কি বলতে চেয়েছেন, সেটা হলো যে আপনি এজ এ বাঙালি, আমরা বাঙালি হিসাবে যারা এই ত্রিপুরা রাজ্যে আগে থেকে বসবাস Tini Supreme Court nching yo rai khe yag ye sakhlai yag khe abo no tui ye keha press meet khemo poila yaphang video wo nang khna khna. Tini yo Amra Bangali ni keha neta houhgra bung press meet khe srai srai khe sakhlaimo no, abo no uchih ha kau pherao ye srai srai khe uaingsa kau bai khe kau pherao ye sa ha. Abo ni khui ye tini yo chung nuh ou, tini NRC hing ye ongmo Tripura hatheh mang ya, India ni bangma state zaga wo number one khe Assam wo, abo ni pai khe West Bengal wo, abo dei khe hatheh juda juda ni sakhlai ye khnari ha, srai srai khe tini Supreme Court wo rai khe ye sakhlai ye sari ha, Tripura wo bsa ha, abo brouh bangma rao no clear khe sakhlai ye khnari ha. Aro bai abo dei khe se, joto no sirimo tini yaphang sing yo 14 sori ye kathaoh ye bono sakhlai ye khnarimo, kau pheraomo, bono ong ha NRC ni khupo taoh kha taoh wo, rai ongmo ni kauma le khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre buskang video kta mai sanani baoh panda wo nang krung ye tong di.